Y papiando di e Ringweg 3, recientemente a tuma lugar un presentacion pa publico riba e proyecto grandi aki cu lo hiba nomber di Watty Vos Boulevard. Habitantenan di e bario anexo na e proyecto a participa na un presentacion recien di Watty Vos Boulevard. E intencion ta pa e comunidad ta miho informa y aprobecha e oportunidad pa haci nan pregunta y presenta nan sugerencianan. Esnan presente a haci netamente esaki. A bini hopi sugerencianan padilanti di con e pueblo ta mira e caretera aki, con e conexion ta cu nan parti unda nan ta biba den dje. Y tur e sugerencianan aki nos a tuma over y den sigur den e destaho publico cu ta bay sosode nos lo tene cuenta cu tur e interes di tur cu a trece awe padilanti. Nos tabata tin hopi sugerencia, participacion hopi positivo y sigur gobierno ta contento cu e participacion aki. Nos a splica cu e proyecto aki tin mas di 40 aña caba bezig. 40 aña pasa, ora nos a bay bek na nos bukinan, nos a papia, nos, e gobierno di e tempo ey, nos tabata den Antillas e tempo ey ta papia ariba e proyecto aki. Cada gobierno a traha un parti riba dje, pero nos a coge esaki sigur como un di e prioridadnan di e gobierno aki. E ta importante pa cuatro motibo. Uno ta e conexion entre San Nicolas cu e zona di hotel. Hendenan cu ta baha, cu ta traha for di San Nicolas, cu ta perde un ora mainta, un ora tardi, simplemente para den fila pa yega nan cas of bay nan pia di trabou, nos lo alivia cu e Green Corridor conecte cu e Watty Vos Boulevard. E lo trece seguridad ariba e caretera, pasobra bo tin dos via na banda links, dos via na banda rechts, ke men e cruzamento cu autonan por confronta otro no ta bay tey mas, dus bo ta trece seguridad ariba e caretera aki, bo ta yega mas lihe na bo destino. Di di tres ta cu e conexion entre waf di Barcadera cu e zona di hotel ta importante. Nos ta bay muda e waf awo, 70% di nos containernan ta bay direccion di hotel, ke men si nos no traha e caretera aki nan tin cu pasa dilanti e boulevard cu ta congestiona caba. Anto esey nos no ke, dus e caretera aki ta importante p'esey. Un otro punto importante ta cu e proyecto lo trece mihor conexion entre e barionan. Tin diferente caretera cu lo haya atencion. Nos lo bay tambe den e mesun proyecto aki drecha loke nos ta yama e rotonde di Santa Helena direccion nort. Nos lo drecha esaki completamente. Nos lo drecha parti di Sasakiweg cu ta for di Tamarijn te na e rotonde grandi cu nos tin banda di Pizza Hut. Nos lo drecha tambe e caretera bieu Elgie Smith Boulevard banda di pabou di caminda unda nos lo tin e Lineal Park dilanti di Eagle Beach. Tur esei nos lo drecha den e mesun proyekto. Dus ta un proyekto ku no ta solamente un karetera rònt di Oranjestad, pero e tin otro adernan ku ta konektá ku e proyekto aki. Públiko ta entusiasmá i ta ansioso pa e proyekto kuminsá pa kaba. M'a haya e konsulta, e reakshon, e preguntanan na nan lugá ku nos a notulá nan tur i tin hopi bon input den djele ku nos tin tene kuenta ku nele, ta tin preokupashon ku nan ta responde dilanti ku nos a kontestá, nos a solushoná i a kaba a base di e promé konsulta ku nos ta tin kaba ku e green code eksperensia ku nos ta tin, nos a adreser nan kaba, nos a manehá nan kaba, pero tambe a bini algun nobo ku nos ta tene kuenta ku nele i esei ta duna nos abilidat pa bira mihó, pa bira mas mehorá e produkto ku nos tin. Watty Vos Boulevard ta exigi cierto adaptacionnan pa conecta e careteranan. Pero den parti infrastructura nos ta wak bo por opta pa por pone un flyover, un overpass, pero un overpass completo ta sali bo hopi placa, anto nos ta purba di deal pa nos por maneha e situacion cu ariba e superficie mes cu nos tin existente, e maaiveld, bestaande maaiveld. Anto kita sosode ta cu e ora ey e rotondonan cu nos conoce oke nan e turbo rotondo y e spiral rotondo ta duna nos abilidad pa handle fluho di trafico na manera responsabel. Anto nos a opta pa den nos base schets bin cu e turbo rotondosnan y tin den e proyecto tin 13. So e ta duna, e ta brinda e fluho bon. E ta brinda e seguridat di e tráfiko, e ta duna abilidat tambe pa bo embeyesé e krusada na un manera responsabel i e ta mas barata. A base esei nos ta opta pa esei i pero manera nos a menshoná kaba e ta un design, build, finance, maintain unda ku nos ta distansiá nos mes fi di e riesgonan di diseño unda ku e sektor privado ta bisa no, mi no ke pone rotonda, mi ke pone un flyover, pero e ta den su diseño pa e pone.